gobanjire n'ikiumbe kiriya gikurira y'ubusera w'uburundi w'ikigali gia NTSA boyo nkwigirure aseze mu yemesa basic mechanics basic first aid na yanda mange batalire ime y'urugongo gusi asebali ime y'umucukisi ase nyumba ya Market Plaza irange na Uhuru Plaza chinsage chinde nigochire asemeche ya Nyakoe ensemo ya Kyogi Junction na boigo asumuchukil Goris mbabwati special offer bono asebali bakolire ekerasigia form 4 mwakeresimi umu manager Rocky Driving School. Je, unawapendwa walio nje ya nchi na wangependa kukuzawadi kwa kukutumia hela? Pata hela mara moja kwenye simu yako kwa kuwashauri kutuma kupitia TapTap Send, ambapo watapata $20 wanapotuma zaidi ya $50 kwa mara ya kwanza kupitia TapTap Send wakitumia promo code Ndizi TV. Download TapTap Send kutoka Google Play au App Store. TapTap Send. Send more, spend less. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi. Irire buya mwancho morigereria ninde nokwegena una emaragoba yao negendrete koba engia nigo charagire chinsa ikomi chabono maragoba chinga kingu kwaregania atwimanya mangana majia asenchera yobwenge eriteria nedorkas kemomana nigo to chikubwatera na nere lidemose oyugo kumanya wetera asenchera yemanyero nere Petra Mukeira kwene kingamario gine chibicha agoikira asenchera yobwikira nungoko inyoria nabogo tubwati kwetera asenchera yemitandao asensemo ya YouTube otonyabana Ndizi TV News koikagaria Facebook notere na Ndizi TV News Digital na boigo mtandao website na otonyabana www.ndizitv.net. Na kwareganirie tunyare kunyachaka asenchera ya bene tugochaka nigo tugochaka na roboti rogochania kura ase county ya Nyamira asumobire bo mosacha oyomo we myaka ya igatwanigo otoka asoroche rwa esagane chinsemo cha machuriria ati imeye wodi ya Gesima county ya Nyamira abanyanyimbo kura sigeta seni kya Gesima nigo baikirana ase chinsemecho erio korotota omobero yo na kunyoira waika ase kendu ya mochari na boigo gochakia obotuki aseto gendrete uko bwateria oroboti uruturacho kumanya asenchera yo boikera nunge koraga ensa eyamo. Murigereria bwe television ya Ndizi TV nigo tukuiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yeito yonsi chinsemero ngebere naige bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiota getutumanye asubwango mono abonda isi reke nambeye asesimiao enoti sano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elioto akire nabasaki baito baikasuri na kubeko roboti ubwo asembeo emesa ya mangana maya ya Ndizi TV nereyo kwa bekire simu yao ime.
Mwanchomoria tugusaba kwabira asubukirekano bwa emitambo tokogendera na imeye kaunti ya Kisii asorobotiro wechane niga amate eyamukura ase ekenyoro kyabo kinami nigo etangire ase egetasene kyabanyanyimbo haya maiga yo kagirwa kumuita omwana obo bo mwaka oyomo Samarieta onkoro kucheni kesar oyo motrom ko nyagiki ese kenyureke kya nyagiki gonde no gokumia ase mukamo murone agoita omwana njenta yo nkare tundu bari gochigoja arosiriranji kanyoro goteba na ogotebyo mumura ngaro nyombo omwana okore to omwana igonga rogo tamanga mubwata karana mubwata mumura akanda kubeka report orwerio omugambia makagacha bagakwana nera akanda bakanyomba akaro mwana winasire omugambia assistant chief agacha akarangeria serikali igacha ekairo mwana igonsinyire nche ntumane tikende na mumuro itari gotenena no muntu agakore gasi ya boda boda ogenda mambi ochigocha marogoba gosachi cheri mugo naenda nchiri mugasumna chite mumuro inera bwie kore ntobugati odo semeretie nandi nera bwie ko mwana ominta bugate nere turigerereti ore kogendereria egesako bona abantu ba minto igona akumirie ose twakumirie tukumitinga nkieke kiabeire njirenga muneye egakogera koroko saria obugima bwo muntu okunokoragereri bwo kobe nande ntumati muswati ngento kiamuriete ekona igure ngamatuka aberire egana matuka make sana atarenge konyara goikera isachinde gotwara oboro nande bona tokobwati byo tonyerwa omwana yiga akitenere buna akitenere nkiari kuburi omwana ba minto igo tware gosaba serikali echunguso omwana oyo oitete omwana oyo aro no bongo bwaye mboronge bore kwani sese sauri amatuka rero nabo konyo omuntu ari barimo okore egento bantu batamanyeti tware gosaba serikali echunguso omwana oyo aro no bongo bwaye Omwanchomoria roboti ururarura sembeo no roboti iru kwanira igoro ya mateyemo ejibone tangire ase egetaseni kyabanyimbo kora chinsemo chiri cyabo kinami ya maiga yo gukagirwa goita omwana obo bo mwaka oyo mwana motinyi oyomo ase koreka egokorekyo kyabetege koreka na maiga yo musacha bwenke yukonya achire ase emiremo yaye yo Burundi aba boda boda korende korengana no musubati wenke yugosingina omwana niga gotebamna nigo musacho yo nero rwete ogochika omwana oyu koba kagoitwa nigo abanyakenyoro benseme yo baborire bose basabire oboringoria bwake bongo gokorerwa ababere abo na togoska gochimotwe nigo amayanda agendrete kwenekiwa maega yo musacha oyomo korwa chinsemo cha geteri meya gesusu nyari bari masaba goita omwana oye goika ogokwa korengana ne amate nigo omusacha oyo amutomete omwana oye ko munyaroka eduka hase korende omunyaroka oyo bono abetega konyorwa egento keirete omo gaka oyo kumuita omwana oye nonyana bonigo nigo bachete kumonyeke wochi ase enyagitari ende yarenge ange konyora oboweni ase bono omusachi oyo achiete bichuko maiga yokora egekorekyo Marieta Nansereta Mochengo amagosa nabachita sugutanja umwana oyo bachita mwana gatumwa akabamana nachererwaga agachiko bamunango mwaka ari kumba omomisi abatu bayimogete mambia yetu kairu mwana yitari dispensary kurwa tugachi tukagenda nende bisusu mtote nini tole speed kairu mwana yitari tukabari fati Kisii level 6 abatu yeti omwana ketu amwekyo bayitari nabo babete bagotema ko kumukonya bakumubikira mbyo bono bakantebya sibya atakire 10,000 umwana amanya gukora umukorona amanya gukora usikani bas ukaimuka na bambuti to tukobakia ukaimuka town saa 11:30 amana igeta iga saa 12 n'ikitaika iga kitaringe
nkaeresa abantu tumuruche ntabwatia amaboko n'ekibese eki n'ekinkongo ekiarengande basi omwari naba batemeta ase banyarete enduyane omwanene isabuke akaenda baka town akasurika omwana oyone no arenge oyo iso omwana ero murende twana ero tuachete nero enduyane kareko akagamba n'abayitari n'abarustu embeyi akabekirwa amachi karakora amachi omwari akairusikani akakumotu gatoka motuto bwate incharisi lakini akora ngo guchakira iga wikochi kuba no mwana abeta affected so rende umwako yabachakaira na gaikasa 3 chabutuko bona ande tukiri tutoratera nenda atakiri bana ku umubiro mubima ise ande chie n'ekibesi atakire mino wayo tokonya gusulika byasona kitayande enchemoro chimuna imiyote omwalio ekero tu abangire nande bantu batimboke ewika chinsega rito bange tukanyora umwana tokoguri boti usile so rende isekara chitokora igo sindu guchika mate kamwera sa mwana munaire moche sachiraki mwana uri agasira sega akagenda atwara tuvuga mata bangu twara umwaba nkara na bayanko mwero n'icanda nande bono mwana ina bachita chinga kechuba igo nigo abayibori basemiwe gotiga gotumeka chinguru gwetani ekerengo chinga kiba kugora abana babo libagerio kubakwanira asinchira yobororo nabo igo nigo abayibori abo gusiamateyo yaborirwe ogosirwa erio kunyara komwenia omwana obo na inche Samarieta ngoroguchoisi oyo mwabasereta ringana ringana ryo gukumia twensi twichanete igoro yo mwana oyo muna agetu akoro mwana oyo muna atometu kuru muna atomuchuketeri gakoirana isaka mugwata ngote baniri akasoa komoita enjera amoitete ekorokana gusenenda atachete omwana oyo agakoragi omwana oyo akaboro mogoyu akairunya gitari tachieti gokora tachieti gokonyeka omwana oyo agachi agakoragi agasira nabo tubwate ririanda rinene nabo tubwate goichana asenginchi omwana oyo chinga kieji twaikire ne chinga kichire chinkong kitabwenere tio mukyo ngane getambukiro goito omwana nya kwa mutumiro onyoriru no bwenete ko kukwanira omwana no munwa takwire getambukiro goito omwana paka goikera ogokwa oyo no mwana twabwate omwana bwetaya asenkeye ole gocha kororekana mambia lakini boneta iya akoreki yalimirete iyo ngakitogo kora inkeye tubwate mechando yo gukumia kende tikeri ande muna moroche nkeye re kabire yiga besa teri ande atosinyire atogo saba somo yubugwanja bali babwata amabira banyalo ko bagotokonya nonye na aba MP baito aba musie batokonye egera to go senturusho omwana oyo mocheri kende gyonsi tikeye nkeye nyone ndagera yo koria ne mechando atubwate mechando yo gukumia nkorera tore eyamate yeito eserakali yeito enyalo ko begotokonya egera go sentokonya omwana oyo tomorusi garia ekorna na baibuli nyene bo moiseke ebatagete ngombe itu tokorete kitabwati ntoroji motu ntoroji maiga akito asabira somo yobugwanja Omo women Republic County ya Kisii Doris Saburi nigo asioria bene oriobo moroberio obwo kwenena obwitamba byo bachanu gucha sabana abanyaruka ase achakio moroberio ase eskuru ya Kenya ase bono abwatekirenga gyo kone kibuna abana abanyaruka nkogendera bare gutigara ase chiskuru nonya nechinga kichiria bagochiroche ase bonarachi kwenderea omoroberio yo ase egeka matukato erio kwen kingango ikerare abana abanyaruka ase chinsema chose ase chiskuru chirimenye county ya Kisii twachaga iga Kenyanya torakora omuchanda abana baita baisike bagotwara mbali gocha skuru oko babatabwati ebintu ebi byabo byobochenu sanitary pads bono kero omwana county ngima ya Kisii bali bagotumia ebintu ebi gabali primary na junior secondary school kero omwana omwiseke iga akoegwa chipacket 6 bono emechandaro nemenge nonya goko abana abachi sanitary pad chiga chi packet 6 abana bande mbaroro bado bagoteba
chianga chiri chikobogoli chi sanitary pad chiga chinke bado mbabwati marolire mechandero orone menge abana be school bachaka gotebye mechando bagwetera korwa abande batabwatie pale goso ase chiskuru chiabo mbabwati macha ase chiskuru abana mbali bakwanda babucha mache eyere very wrong estima nchiro orase chitayo chisukuru ekineke maene emechandero orole menge lakini buna bokonya gokia abara ibaminto totigata konyokwana igoro ya siasa obo kabila obo kwasa nabo batoira niri magega toligere real issues ebinto bichandeta abantu nabyo tango togo kwanera egero mwananchi nerororanga ki abara ibaito ngotokonya bale bono chinsa chindi moko kwanera abantu igoro yebinto ata batali gotumia moko beka chi discussion chebinto ato montara gwatebinche tomboli ebyo nchege ntontagete ntaete monte bigoro bona kyo mwana nako ende skuru na kingo ikanyagitari nyora mariogo ebinto bire basic biri bikogara mwanya banto ige program yega ne county ngima by 3 days we will have finished abana bonse biba Kisii county mbiamono togotigana nayo nagos kamotwe nigo abaremi bekemeri gechae basemiwe kochora abarayi babwate amaroro amaya goche ase ekemeri ekyo ge echae anene ase abarayi bari babwate magani amaya yogokora obokurume ona yande amabe ayo aberega okorekana ase nsemeyo yechae ayo kuranira ikirugo kyo obo director kuro ase zone ya Ogembo magom ase zone ya Magombo Felix Oboge oyoro mosae nigo abaganiria abareme ochora abantu abake eriyo korenta amaonchoreria nabo igo abasemirie abareme gotonia echa yabo ase Sokouru malita nguru Felix Osindo Oboge nguru anirire kirugo kyo obo director ase zone ya Magombo ase sector yecha bokurumi babira sama tukamange twachorira abantu bagenda rurali moigwa ngachi bese cyomulimi cyasirire egento kende chikiro bali mimbali kanyara kiro cyabase chitundu bali buna chiganiri obwe chikiro negente challenge enene ya rokanira se sector yecha inchebuno mosae na sokire gokonya balimi tegetenge ende rurali barwanerere ase sector yecha amangana ye chikiro abalimi banyore chikiro cyabo toruanerere chae nona magori anyareka gukiniwa echae ekonyo mulimi sama tukamange echae yabireke gumiso mulimi no egari nero okojetora abalimi baito mbaranyora mapato buneganiri abakarani bachire mborochi bali abakoro buna bachiete epona siekaira na sepi naboniga bune chae kunya kogenda bosyo naboiga ni iri chinguru chinyi chitoke togendera gorali amagori yito ye chae akine abalimi baito banyore ko rworo no bakonyore bitoki byo basomya abana na abana baito basome wetere chae igombi ya mono nyasanya kubwatisia abalimi baito engakike gwikana bakurigeri bachore bakoro bochoyo obachori obya babeke chae abasamba bakamaronge saba minto bali bakonya echae gotisokoru igante tukubatenge chae ya iranire buya moroche chipona sichiabere kurumagega abalimi babere bakonyora mapata maya ige chae ino jebeka se KTDA murigereri ngbogato umushara at the end of the month omweri mwaka ntubwate bonus echae ino jebeka se KTDA abu no muranyore bitoke bya egere bibakonye bikonye ne chi family chaino Mwanchu murigeria igano ngwikira mwere bwa mangana maya sinchira yo bwenge korende ayamuna yanda mange togendrete gukwarigania no nyanyore chikuraga ense ya moya bono marogoba asinchira yo bwagare eretaria ne Dorcas kemoma nani gotobwatira na nere Lydia Mos kumanya wetira asinchira ye manyero nere Petra Mukira oyene kinga Mario gene chibicha agwikire asinchira yo bwikiranu twara oburigeria obuyeme ya Ndizi TV na bwo bwansu bwo mugusi